Dire que dans Tout. Paladin, en mode, Clink. quand t'es tank, t'as un bouclier, mais tu peux pas faire de dégâts. Tu peux faire des dégâts, ok, d'accord. Mais en gros, pour faire simple, tu feras jamais autant de dégâts qu'un DPS pur. De toute façon, je m'en fous des Ouch. stats forts Clink, pour le clink. J'ai envie de te dire que dans ce jeu, si vraiment tu veux être un bon DPS, Ouch. tu prends un Clink, tank. clink. Non, clairement pas. C'est sûr qu'un bon tank fera beaucoup de dégâts, mais un bon Ouch. tank Clink, clink. contre un bon DPS, le bon Ouch. DPS fera Clink, toujours clink. plus de dégâts. Ouch. Ouch. Clink. Ouch. Oh non, ils sont venus à deux. Par contre, on en parle de ça. Là, ils sont là. Ouais, oh, tu Pour mets. les- Chute. Chute. Mon chat. Touch. Ah, où ils sont fous les deux. Ouais, je vois le truc. Clink. Clink.